to solve Abhyasa Karyam. Get ready. Pronounce the following words correctly. We'll say all the words twice and we'll also discuss the meaning. First is kakoyam. Avoid saying this as the. Now you are grown up. आप class 6 से संस्कृत करते आए हो. You know this is not the. This is avagraha, a sign of a. जो उच्चारण में नहीं बोलना है, जब संधि अलग करेंगे तब बोलना है. Say it with me. काकोयम. काकोयम. Ayam kakah. This is a crow. Pannagaha. Half na. Again full na. Pannagaha. A snake. Ajasram. Ajasram. Continuously. Sphuta vakta. Don't say sphu. Fa nahi, pha bolna hai. PH. Sphuta vakta. Sphuta vakta. One who speaks clearly. Parvatagre. Parvatagre. In front of a huge mountain. Bhojanante. Bhojanante. At the end of any meal. Answer the following questions. Ekachakshuhu kaha asti. Who is one eye? Kakah na. Kaha. Suchihi or suchika. These are the word for a needle. Needle में एक आंख होती है तो हम उसे सूची ही भी कह सकते हैं और सूची का भी. Write any one. Don't write both. Meaning एक ही है. एक आंख इनकी है needle की. कह धान्य भक्षणम करोति. Who is eating food grains and that also continuously? पेशकः means चक्की. पेशकः जिसमें हम सभी धान्य पीसते हैं उसे कहते हैं पेशकः, जो हमेशा धान्य भक्षण करता है. सारथी ही कुत्र तिष्ठति. वेयर इज द चैरियटियर. सारथी कहाँ है? भूमौ. ऑन द ग्राउंड. एज इन सारथी कुंभकार है तो कुंभकार भूमि पे बैठ के वो घट निर्माण करता है. रथः कुत्र याति. याति गच्छति. वेयर इज दिस चैरियट गोइंग? पर्वताग्रे. पर्वतस्य अग्रभागे. जो कुंभ है, घट है, वो पर्वत समान है, उसके आगे ये रथ घूमता है. रामेण का प्रेषिता. व्हाट इज बीइंग सेंड बाय राम? मुद्रिका, अ रिंग. जयंतः कस्य पुत्रः? हुज सन इज जयंत? शक्रस्य, मीनिंग ऑफ इंद्र. Select the appropriate word from the bracket and then fill in the blanks. रिक्त स्थानानि पूरयन्तु. चतुर्मुखः कः अस्ति? Who is having 4 faces? ब्रह्मा, विष्णु और शंकरः. ब्रह्मा, clear option. How to write? ब्र, ह, उसके अंदर से ही माँ, ब्रह्मा. भोजनान्ते किम पेयम. भोजन के अंत में क्या पीना चाहिए? दुग्धम, सूपम, तक्रम. So milk, soup or buttermilk. Takram. Apadah shabdasya kaha arthah. What is the meaning of this word having no pada? It means sapada. Sapada यानी 15 minutes और पैरों के साथ. नहीं, वो तो ऑपोजिट हो गया. पाद रहितः. Yes, because a means no. So pada rahitah. And pada means just same thing. Pada, pada. Rathah kena chalati. When, by what force is this chariot going on and on? Vayu vegena. Vayu is like a wind. So Vayu, Jala or Vidyut. It's going on in the speed of wind, water or Vidyut. It's Vayu but without this avagraha. So Vayu like this. Vegena chalati. Vega means speed. Vishnu padam katham proktam. How is Vishnu pada, the position of Vishnu? It said is sulabham, easy to get. Durlabham, difficult to get. Unnatam, high. Of course, it's the highest, superior,
position anybody would want, even devataha, but actually it is durlabham. Those who are wondering where and why in takram and durlabham I have not used ma is because the next word praktam, peyam are not any swara vowels. So no need to write half ma. I can replace the half ma with anuswar in both of these questions. Now the next question is, the translated versions are given. Translate the following English word to Sanskrit. लेकिन जो प्रहेलिका चैप्टर में है वही हम ट्रांसलेट करेंगे. After dinner, basically the word used in the prahelika was bhojanante. It doesn't matter because bhojanante can be lunch or dinner, but better version would be instead of dinner, meal. Bhojanante, without mouth. Amukhaha. One step. Ekam padam, but in the prahelika the single word is padam ekam nagachati. Ring, मुद्रिका, जो राम जी की है, सुवर्ण की है. One who is going away. I should say this as one who is going far, because the Sanskrit word is duragami. One who is going far away, in that sense, duragami. One who rides a bullock. Bullock is called vrisha. Vrisharudhaha. I'll not call it a rides a bullock. I'll call it one who has climbed on, ascended on the bullock. That is vrisharudha. कि आरूढ़ होना यानी चलाना नहीं, जस्ट उस पर सवार होना, बैठना. Now time for some compound words. Vrisha can become vrisharudhaha. Vrisha is bullock and vrisharudhaha ऐसा व्यक्ति जो बुलक पे बैठा है, क्लाइंब किया है. तो वैसे ही अश्व, गज और वृक्ष में हम आरूढ़ को कंपाउंड में फॉर्म करेंगे तो कौन से शब्द बनेंगे? पदम से पदम एकम, वन स्टेप. एक शब्द, एक वाक्य और एक गीत बोलना है तो कैसे बोलेंगे? चलिए देखते हैं. तो शब्द कुछ इस प्रकार के होंगे. अश्वारूढ़ः, वन हु हैज क्लाइम्ड ऑन द हॉर्स. गजारूढ़ः, वन हु हैज क्लाइम्ड ऑन द एलिफेंट. वृक्षारूढ़ः, one who has climbed on to the tree. Hence it is proved by the textbook committee itself कि वृक्षारूढ़ः can't be the same like अश्व, गज, उस पे राइड करना, जो पहले क्वेश्चन में लिखा था, राइड करना. तो वृक्ष को कैसे राइड करेंगे बताइए? नहीं हो सकता है. आरूढ़ यानी चढ़ना, उस पे सवार होना. नेक्स्ट वाज पदम एकम. सो एकम शब्द मुझे इसमें डालने के लिए म का हलंत निकल जाएगा और ए की मात्रा ऊपर हो जाएगी. शब्दम एकम न वदामि, एक शब्द भी नहीं बोलूंगी. तो वीडियो कौन बनाएगा? लेट्स फॉरगेट दैट. वाक्यम एकम, एकम वाक्यम वदामि, आई विल से ओनली वन सेंटेंस. अस्तु. गीतम एकम गायामि, आई विल सिंग वन सॉन्ग. उसी प्रकार से भोजन भोजनांते, मीनिंग एट द एंड ऑफ एनी मील. सो आफ्टर एनी मील. So dinante will be at the end of the day. Nishante at the end of a night. Varshante at the end of any rain or any season or any day. Parvat, parvatagre, and the front, ahead, front of the mountain. Rathagre, at the front of the chariot. Vrikshagre, at the front side of the tree. Karagre, the front side of our kara, meaning fingers. The top of our fingers are called karagre. Karagre vasate Lakshmihi. So Lakshmi rides at the top of our fingers, top of our hands, because काम हम उसी से करते हैं जिससे हमें अर्थ उपार्जन होता है.
कोई भी काम आप हाथ से ही करोगे। सोच कर देखिए जरा। This was the end of the third chapter. Meet you again in the next chapter. Keep learning. Dhanyavadaha. Punarmilamaha. Do some paropkar today. Share this video to those who are still confused in Sanskrit. Join our support system group exclusively for students of class 5 to 7, 8 to 10 and 11-12 onwards. Keep learning and have fun with Sanskritam. If you found this video helpful, contributions are open and welcome to the UPI number given in the description box. You can also contact WhatsApp number 8511 499 555. It's completely optional and your contributions will help us to create more free videos for all of you. Dhanyavadaha.